بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Веза хинна волча АллахӀа ший цаӀ веш, пайхамар бакъвеш вай устаз къоабалвечарех долда вай. Илисха-Юртара Хьажий жай дешаш, из белгалъеш да вай. قال ولي الله حاجي كنت. Даьла вали Илисха-Юртара Хьажас аьлар, قدس الله سره, Дала къайле цӀенйолда цун. Цхьан дийнахьа Даьла Элчанца ше гулвенна вар, Даьла Элчанца вагӀаш вар. Даьла Элчанца вагӀаш вар яхар фуд аьлча, Даьла Элча бӀаргагуш вар яхар да из. Устазашта, овлияшта Дала денна карамат да из, Даьла Элча бӀаргаго йиш хилар. Берригача устазаша, берригача муршидаша къоабалдеш, берригача устазаша, беррига овлияша, тӀарикъат даьша, массанеца из хила йиш йолаш да, из хулаш да аьнна, соцадаь хӀама да из. ХӀаьта фукъахӀашка из хаттар даьд, хӀанз тӀехьагӀа даь хаттар да, е хьалхарча жайнашка хӀама дукха нах хьадоагӀар. Вай хьалха вож дарса тӀа ма аьлар вай из, Джалалуддин Суютис белгалдаьд из, Ибн Хьаджар ХӀайтамис белгалдаьд из, кхы а дукха вай ахӀли сунна вал джамаӀа, пайхамара санадаца хьабоагӀаш, диъ мазхӀаба ӀобоагӀаш болаш бола салафашкара Абу Хьанифати, имам ШафиӀи, Малики, Ахьмад Хьанбали, виъ салафи имам ва вайна висараш. Цу диъ салафи имама никъ бисаб вайна, вож вокх салафи имамаш бар, дӀа ма даьннадий мазхӀабаш, уж диъ дисад вайга хьакхаьчад пайхамара асхьабашкара ӀодоагӀаш да уж, асхьабаш пайхамарагара ӀобоагӀаш ма бий. Ва цар массанеца наггахьчар йиш яц аьннад из, хӀаьта дӀахо вай умматаца йиш я аьнна, Ӏаламнаха соцадаь хӀама да из. Укх Шамера Ӏаламнахага хӀанз тӀехьа хаьтта да ер, 2012-ча шера январь бетта хаттар даьхад. Иштта укхаза дӀахеттар, цхьан Ӏаламсагаца шийна Даьла Элча бӀаргавайнав керта бӀаргашца. Из хӀама хила йиш йолаш дий аьнна, ер хаттар Дамаскера Ладжнатул Ифта, вай ахӀли сунна вал джамаӀа болаш бола Ӏаламнахага дӀадехьа. Цар жоп деннад тхона, дӀаьха жоп да ер, керттера ши-кхо оагӀув дӀалаьца да ер. Вайна кхы эшаш, вай хьашт долаш дац цхьадола къамаьл, кӀоарга Ӏаламнах мара кхетаргдоаца къамаьл да укх тӀа. Лоацца аьлча, чӀоагӀа Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сомагӀа бӀаргаго йиш йолаш ва йоах. Карамат да из йоах. ГӀанагӀа моллагӀчунна бӀаргаго йиш йолаш ва из йоах, Ӏаса сага кхыметтел. Ӏасача бусалба сага бӀаргаго йиш йолаш ва йоах Даьла Элча. ХӀаьта сомагӀа моллагӀчоа гуш вац из йоах цо, солихьинашта гуш ва из. ТӀаккха цул совгӀа аьннад, Бухарис доаладаь хьадис дий йоах: «من رآني في المنام فسيراني في اليقظة». Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, со гӀана кхийла вайначун со сомагӀа гургва шоана яхар. Цига чу сомагӀа со гургва яхар, кхы къаьстта къематдийнахьа гургва аьнна белгалдаь дац укхаза пайхамара йоах. Дунен чу гу йиш я аьнна маӀан долаш да шоана из йоах. ХӀана аьлча къоастаде из къематдийнахьа мара дац, из махьшара дийнахьа мара дац, е из ялсмале мара дац аьнна, из къоастаде волчун далил деза йоах, къоастаде цхьа хӀама деза цунна йоах, хьадис, аят. Е кхы хьадис дийна дац йоах, цига чу сона лайнар пайхамара из, дунен чу дацар шоана, къематдийнахьа мара дацар шоана аьнна, из моттиг пайхамара белгалъяьккха яц йоах. Цо аьннад йоах, со гӀана кхийла со вайначун со сомагӀа гургва шоана. Мичча хана вайна, са далахь вайна, са долча хана вайна, мичча хана цхьан метте со гургва шоана аьнна, из маӀан чулаьцад цун Ӏаламнаха акхар. ТӀаккха ераш вай ахӀли сунна вал джамаӀа Ӏаламнах ба, акхар хьаденна жоп вайна кхоачам болаш, вай къоабалдеш да, ер фукъахӀаи жоп да. ХӀаьта укх фукъахӀашка вай дерза ца дезаш, устазаша хьааьнна, овлияша хьааьнна жоп да цох. А овлияш Дала нийса ба шоана, иблисо тувлабеш бац шоана, мухласинех ба шоана, мухласинаш иблисах маьрша ба шоана, Къуръан чу белгалбаьнна ба уж. Царца вайна садикъинаш аьнна, пайхамара, Къуръано садикъинаш аьнна, бакъ лувш аьнна, цхьа из кӀезига маӀан долаш дац, бакъ лувш ба уж, бакъ ба уж, Даьлаца чӀоагӀо тӀехьа дӀалатташ ба уж, цхьан метте Дала инкарло яьй Дала, е инкарло меттала Ӏосал яьй, карахьа дола хӀама кхы меттала, шоайх кхетар кхераш, из хӀама шоашкара далар кхераш, лоралуш да, иштта чӀоагӀа Далла мутӀахьа хила гӀерташ, мутӀахьа хинна Дала товфикъ денна дӀакхаьча болаш бола, ихьсан макъаме дӀакхаьча бола нах ба уж. Иштта белгалбаьха ба овлияш, цар массанеца могадеш да из, цудухьа вай цунца цхьана малагӀа нигат хила деза, Къуръано вайга цар яь уж бакълу аьннад, значит, вай уж бакъбе безаш да. Уж вай бакъ ца бе доахке, вайга Къуръана духьал хул, аята духьал хул вай Дала лорадолда вай из. Цудухьа Даьла Элчанца ше гулвенна волаш, шийга Даьла Элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, хаьттар йоах: «ما يفعل أحدكم إذا وجد في زرعه بهيمة غيره؟» Фу ду шух моллагӀчо, ший кхайта, ший ялат дӀадийнача кхайта, беша, наьха бежан хьайба. УстагӀа хилба из, бежан хилба из, устагӀа, газ хилба из, башха яц. Наьха хьайба цу ялата юкъе чу а даьнна, шун ялат дуаш, толхадеш, доаллаш хилча. Фу ду оаш? ТӀакхаьчача, чӀоагӀа хаттар да деций? ДӀадийна кӀа да, е хьажа кӀа я, беша ара кхай хилда из, говр йоал наьха тӀа, е говраш йоахк дукха, е доахан доахк, е жа доахк, башха дац. ХӀама йоал тӀа, Ӏа къахьийга дӀадийна ялат толхадеш дуаш. Оаш фу ду, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам? ЧӀоагӀа кӀоарга хаттараш да хьона тӀехьенаш. Эггара, мисал дог, вайна ла хала дола моттигаш а Пайхамаро хеттараш, фу ду оаш яхаш. فقلت, жоп далар аз, йоах устаза, Дала къайле цӀена йолда цун: «إنه يخرجها من زرعه». Дера ше тӀакхаьчача, ший кхайтара, ший ялата юкъера арамдаьр доаккх цо из хьайба. «وهو يضربها ضربا شديدا بعود أو بحجر». Етташ гӀаж йолаш, е детташ тӀой долаш. Цу хьайба арадоаккх цо из, детташ тӀой долаш, е етташ гӀаж йолаш цунна. فقال النبي, Даьла Элчас аьлар сога, йоах устаза, صلى الله عليه وسلم: «ليس هذا بشريعتي», де, из-м са никъ бац, из шариӀат дац, из аз дена хӀама дац шоана. Шо са уммат да, оаш леладер. Аз хьийха хӀама дац, аьлар шийга Пайхамара, йоах. «ولكن الصواب», хӀаьта нийсдар, оаш де дезар фуд шоана, хой шоана, аьлар Пайхамара. «إنه من وجد في زرعه بهيمة غيره». Шух моллагӀчун ший ялата юкъе чудаьнна наьха бежан, наьха хьайба бӀаргадайча, тӀакхаьчача цу метте. «وأخرجها منه بلا ضرب», цо цунна етта ца етташ. «ولا شتم لها», цунна яппар сардам ца боаккхаш. «ولا لمالكها», е цун даьна а сардам ца боаккхаш, яппар ца еш. Валлахьи, хьона сардам боаккх вай цу хьайба, цун даьна сардам боаккх вай, сардам ца боаккхаш, цунна кхера ца тохаш, цунна гӀаж ца тохаш. Цо из дӀаарадоаккх, йоах, «قائلا لها», цу хьайбага ше тӀакхаьчача оалаш волаш: «إنك», цӀена бакъдолаш хьо дий, цу хьайбага йоах цо чудаьннача еттига, говрига, «جئت إلى زرعي», са ялата, са кхайта денад хьо, «لتأكلي مما كتبه الله لك», Дала хьона яздаь хинна дола рузкъа даа. Дала хьона яздаь рузкъа хиннадер, хинна децаре доагӀаргдацар хьо. Из са хинна даларе, аз пайда эца безаш баларе, хьо аз дуаргдацар. ХӀана аьлча Дала цох лорадаь хургдар. Амма бакъда хьо укхаза Дала хьайна яздаь рузкъа даа денад. «فإن ذلك الرجل يجدني», из болх цо бой. Дала хьайна яздаь рузкъа даа денад, ну, хьона со тӀакхаьчача, рузкъа хьа чакхдаьннад, Даьла кхел ма йий ер тӀакхачар, тӀа ца кхоачаш виса йиш ма йий ер, еций? Из чу ца даллалца, цу кӀал латта йиш я ер, из хьатӀаденача хана, из чударгдоацаш. Из нийслу вайна, нийслуций? Вай кхайна тӀакхаьчача, диъ де, хӀалак де, корадоагӀа вайна из, цу юкъе доахан доахкаш корадоагӀа вайна, е цу йисте чудала ловш доахан долаш тӀакхоач вай. Кхачац, тайп-тайпара хьалаш тӀакхоач вай, из тӀакхоачийтар Даьла кхел я из. Ну, хӀанз со тӀакхаьча волаш, цун маӀан фуд аьлча, хӀанз со тӀакхаьча волаш хьай рузкъа диа даьннад, хьо хӀанз арадала деза хьо укх чура яха маӀан да цун. Иштта цо из арадоаккхе, «يجدني يوم القيامة», къематдийнахьа со кора ма воагӀаргва цунна, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ويلقاني», сона духьал ма кхетаргва из, «مسرورا», раьза волаш, гӀадвига волаш. «وأنا راض عنه», со цунна раьза волаш. Цу сага со раьза волаш. Из болх мара бац бе безар. Ӏа веттале йоах из. Бийсаш дийна йоах цо Пайхамара. Оамалах хила йоах. Хозача гӀулакхаца хила йоах. Эзделаца хила йоах. Хьайбаца кхы меттел. «ويكون تحت لوائي», са байракха кӀал ма соцаргва из къематдийнахьа, йоах Даьла Элчас. Устазага хьадаь къамаьл да из. «ولا يرى شيئا من أهوال يوم القيامة». Къематдийнахьа кхерамах, халонах цхьа хӀама гургма дац цу сага. Из болх баьча сага. Бе беза болх фуб? Хьа иштта вешта хьа кара хӀама доацаш чу а даьнна цу бежана из, цхьа дакъа цу ялата хӀалакдаь дале, диад, хӀанз аз хьона метта оттаргдолаш дац, аз эккхадой дац, Ӏа цунна яппар йой дац, Ӏа цунна сардам боаккхий дац. ТӀаккха дика деций? Пайхамара яхар хьадича. Хоза шортига, хьо хьай рузкъа диа даьннад, хьайна Дала яздаь рузкъа чудийнад хьо, хӀанз хьа рузкъа чакхдаьннад, шортига арадаьккхача. Пайхамара гӀадваха волаш, къематдийнахьа халоннагӀеи кхерамагӀеи маьрша волаш, со шийна раьза волаш, са байракха кӀал соца волаш вӀашагӀкхетаргда тхо, йоах. Ма доккха совгӀат да из кхоачашдар. Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, ма доккха дика да вайна даьр. والحمد لله رب العالمين.